Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya Rohingya musolman ókkolor ar beggúnor muntun uggwá video loi onorar muntun házir óiyi, hás gorí ze video duara onora hásil gorí faribán ze hono zagattún, ze hono decóttun Rohingya musolman ókkolor fuainde mana tiya foicá sára elómore hásil goríbar ekkán rasta ar torika dahái diyum. Ze foundation ot mazé niki héndilla Bangladecóttun Arkanottú lóti cúru gorí intu Japan, America foijjonto loiyóre beca beci manúic ókkol e yoggwát mazé mastor ókkol participate asé. Hé yoggwát mazé onora fonná foribálla hissá loi faribá, héndilla ekkán torika ar rasta onora fottí ekzone faiban. Tóile video wa first to end foijjonto só dóitte gele, yani foila cúruttu lóti ahéri foijjonto só dóitte gele onora torika rasta hín fai zaiba goi. Age tuáñrare uggwá añí video dahái, Bangladecór sorzobinot mazé, ehónor woktot mazé nizor zubanore, nizor ar elómore foradde hén uggwá video re onor muntun pec goitte sair. Tóile video wa són age, yar fore onore rasta ar torika yiánore dahái diyum. Barakatuhu. Bismillah wa ala barakatillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Bangladesh Rohingya refugee camp or maze madrasa Darul Aman, ei Nurani madrasar maze ze ekkán dangor hefzohana asé, alhamdulillah, Islami akida, Kuran, hadis, feka, bade aró Bormis, Angrezi, in bade ar Rohingya fonná, Rohingya koumi fonnar boardor torfottún diye de kitab potro loiyóre, ei Rohingya koumi fonnar boardor under e goríyore, school system loiyóre, mane sówa fon, bála gorí Rohingya fonná fora fori, sówa fonnar maze alhamdulillah soler. Toi hokke foijjonto ei madrasa iyanor maze fuaindore Rohingya fonná fori legi zane de iyanor certificate diya giye. Bade aziya yo certificate o diya giye, itará abar ek class or kitab o mana diya giye. Ei ze muhsinin ókkole, Islam adde musolmanor hát di Rohingya koumor ehsani gore ókkole, ei ze kitab potro itará dase intezam gorí diye, ettún ek class or kitab o aziya fuaindore dase diya giye certificate o muale muale. Toi yar age o hokke fuaindore diya giye. Alhamdulillah, iyanor maze boiya ke ene saile ekka Rohingya school area, Rohingya fonnar school dóri dóri, alhamdulillah, Rohingya fonná ere sole. Toi ei Rohingya koumi fonnar boardor under e murubbi ókkol, ar onora ze muhsinin ókkol asé, beggúnor dase Allah cúkuriya gorí, bade onora cúkuriya gorí, onora ziyarati toufik de, mummikka aró dase Allah taala ye toufik diyar fai. Fottí ekzonor hañsé duar aroz gorér Bangladecór muhajir refugee camp ot mazé beca beci center ókkol asé Rohingya koumi fonnar boardor torfottún. Hér bútore kissú center or fuain ókkole dase héndilla certificate ókkol yiánore sonot buli hoile fua za, inore hásil goijje nizor zubanore fori bade. Tarattún endilla exam ókkol, emtihan ókkol lonor bade, emtihanot fas óiye de húnore tarare certificate diya giye, zun niki fas no de asé, tarare certificate diya no za. Ki tara dusrar moto emtihan de de hér diti, tara zodi fare de hoite gele tarare certificate diya zaibo. Hás gorí Bangladecór muhajir refugee camp ot mazé añárattún beca beci héndilla school, madrasa, hefzohana ókkolot mazé héndilla házar házar student ókkole fonná foredde maiyafuain ar morotfuain ókkol asé. Onora video ibát mazé yó dekíta laiggón hodugulun dase añárar bóinain ókkole certificate ókkolore hásil goijje. Aró hodún morotfuain ókkol onora son, tara yó de nizor zubanore fori sonot ókkolore hásil goijje. Onorar muntun zahér goríballa hás gorí. Iín zahér gorónor mul moksód óilde onora yó nizor zubanore fori Rohingya koumor foriso ókkolore don, duniyar manúic ókkolore. Oinno oinno koum ókkole borai gore, ítarar zuban loiyóre añára borai goijjum, añárar zuban loiyóre. Onora dekíta laiggón eçé boro boro alem cámil asé añárar fúañti. Tóile ehón añára video t mazé dekkí, beca beci Rohingya musolmanor fuain ókkole nizor zubanore keéngorí foredde yián, nizor zubanore foriyóre, nizor théngor uore bot diyóre, nizora uçíyore, oinno oinno koum ókkolor muntun zahér goríballa kucíc goredde yián. Tóile añára onora video ibáre saiyóre yián óile aruggwá video sai, yattún aró cúndor mikká aruggwá video sai, héndilla cót cót Rohingya musolman ókkolor fuainde fonná foradde héndilla zaga ókkolot mazé añárattún video ókkol uçí aiyé, añára video híntun 10, 15, 30, 100 video de híntun duwá ar tinnwá video re añára publish gorit fari de onorar muntun. Tóile aziyar video ibát mazé duwá video re onorare dahái, aruggwá video onora sóna age. What's your father name? My father name is Safiullah. How old are you? I am 15 years old.